Kagail Rubang.
iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. At dito, iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Ket dito'y nakakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnak natin da ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka kaputi na indaklan na dayak mo Diyos na ilangitan na ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po Meso Kristo, bugbugtong nga anak. Diyos nga po Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika kadagiti basbasul ti lobo kasyan na kami sika mangika kadagiti basbasul ti lobo awatem kadayto arararaw mi ket sika sito tugawiti makanawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sikaw apo, sikati kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Kumararag tayo. O Diyos, pinarsuam ket sinubot mo ti tao, kinayat mo ati anak mo, mangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria,
Denggam kad dagiti dawdawat mi, ket ti anak mo anagpakumbaba, ket na iranod iti kinatao mi, iranod na kam kumamet iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Iti maibasa na adaw ti libro ni Genesis. Likmuten dak ket ibagak ti mapasama kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan dak da kayo nga anak ni Jacob. Dinggan yo ni tatang yo nga Israel. Huda, dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekelem dagiti kabusor mo. Agrukbabto ken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda. Patayen na ti tukmaan na, sagsubli iti paglamlamingan na. Kasla leon nga gunat sa gidda, awan makaitured amang sima ken kuana. Ikutan ni Huda ti setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yagto dagiti nasyon dagiti sagut a pagbayad da ken kuana, ket agtamed da amang ipakita iti pagtulnog da. Ti sao ti Apo. Agari kumati kinalinteg, bayad ti panagbiag na, ket agpaot kumat narangay nga awan inggana. O Diyos, isurom ti ari amang hukom nga awan indumdumana. Ipay mo kadi ti kanalinteg mo kingkuana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom. Ket ekalintigan na dagiti maidadanes. Adda kumarang ay iti daga, dagiti nasyon nalintig da kuma. Ikalintigan kuma ti ari dagiti napanglaw, dagiti marigrigat, tulungan na dagiti mangirurumen, parmiken na. Agari kumati kinalinteg, bayad di panagbiag na, ket gapu kumati rangay, aging ganang aglidem ti bulan. Agtura ito manipod ti maysa abaybay, aging ga iti sabali. Manipod karayan Euphrates, aging ga ito ongto ti daga. Pulos adinto kuma malipatan tinagan na. Agpaot kuma akas iti init ti panangin din namag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin a nasyon ken kuana. Dawaten da kuma abindisyonan na ti Diyos ida. Akas iti panang bindisyon ti ari. Magangtan dagiti kandela ti Advento, babaen ti familia ni Lilibet Remolar.
Maria addaken ka dagiti sa uwa makaited tiyag nanayon na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na. Sumarunod da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ni asawa ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Josaphat, Huram, Osias, Huwatam, Akas, Isikayas, Manases, Amon, Hosias, ken Hokonias, agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia, agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hekonias, Salatiel, Zorobabel, Abiud, Eliakim, Asur, Sadok, Akim, Eliud, Eliasar, Matan, Jacob nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod adda sangapulo ket opat akapututan manipod ken Abraham agingga ken David. Sangapulo ket opat met akapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Addamot sangapulo ket opat akapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning ko na yung mantakabayaw. Dumagam man no nagdigos. Delikado na. Yung damagan ng talida kay Kagura. Kanayon ko ngay si istorya, nanipod na ordena nak. Amoyo no dito, hindi na ordena nak, imado ti kabagyak. Tay di agbasbasa kami nga dumakdakkel nga apaw, agkorkursing makadag marmaritang-tang tabuok kada, daytay agrangrangiyad. Awam mo ti mangibaga nga kabagyak. Nga mo di maordena na kon, ni imadumutan, kabagyan da ka, Father. Kabagyan da ka, ni mayat mat ay kagaun di kon po, kung di maordena na, di masidag, naud-udi. Agkabagyan ta, Father. Tatak mo lang makita. Kakunak, ay nagsiatan lang. Kasano nga nagkabagyan ta, kunak ka, agkumari da inang mo kin ni ipag ko. Lo, ni ipag na, agkumari da kin inang, iso agkabagyang kami. Sa ano nga tanayaya? Yama sirok no kas ano da us to da agkumari da ipag ko kin ni inang mo. Taga Salcedo da na ikamang ladyayang me. Wala di ngay inya na ganan. One. Najak amo ori da tayo kamahilig tayo ti reunion apaya to trace our roots. Ta makita tayo no sino dagiti naggapgapon tayo. Ti abaya ak may sa naggapod ta inya na ganan Bisao Mountain Province abay so dati may ti kandon in nadagsubli di may nga anak ta nayasawat toy umay damagi trade idtoy may manapan nagsubli di inyabaya na amin dagi inyabaya da dagiti daddo mga adalata nagbating abay ang the same route di so nga kan iyak ngam I am living in a bago tribe bago dak nga ti Santa Cruz bago ti kwa tayo ngam kan ay by blood ti Valdez hamo matrace ta entero nga
sa nga lubungan at Dalata Valdez. Naggapo Mexican apelyido dayta. Kada dyan mo titrace da. Ito yung ebanghelyo tayo, intrace da, no kas ni naggapo kin ni Abraham, tapno matrace, apa yang matrace ni Apo Isos, ta makita nga iso na kanyada, hanggang makapagbalin nga ari, no hanggang nga, if you don't belong to the royal blood, no awan ti root mo kung may ti royal blood, hanggang mabalin nga maawagan nga ari. Kanyada, iso nga intrace na nga kasjay. Manipod kin Abraham, aging gana kin ni Jose. Not biological father na ni Jose, di mo, kasla ko man, si Salvador ko man ni Jose, han? Tani Maria ti original, ta Ramid Garuti Espiritu Santo. Kaya siya intrace da. Nga aging gana, 14, talo nga 14 nga generation. Aging manipod kin ni Abraham, aging gana kin ni Apo Jesus. Kano apa yang nga 14? Apa yang nga 14? Ada meaning na kanyada, dagiti numerology ko na, dagiti agad adal ti numero kanyada, kadagiti hudyo iji pa ipanawunda, napatid ti 14, anya ti meaning ti 14 kanyada, completeness and perfection. Isungarod nga no 13, di mat? Kada kayo no Friday di 13, hangkay nga agbibiyahe, apaya, malas, ngalaan nyo. Kitaan nyo ti, in the naganan, 1990s, 1980s, kitaan nyo dagiti hotel ka Awante, 13th floor. Taapaya, adda DJ pamati nga, malas, belong to the devil, kunana ti 13, iso nga, 13 kami mga kakabsat, di pa kapututan na kami demonyo. 13 kami, sa nga pulo kami lang nga nagbiyak, iso siguro nga pinatay na jitalo. Nalaing na po Diyos. Kano maiso nga arod nga Awante, no itrace mo dagiti hotel ko maka Awante 13th floor. Taapaya, adda di pamati nga malas. Iso nga Friday di 13 ko na nagaduti hang nagdigdigos. Malasin da. Kala ko madaya iti inya naganan madida. Isungorod nga da tayo no dadumamot da tayo mga Pilipino, timulad tayo mat, nakadado madipatyan tayo mat, haam mga 13th floor, haam mga 14 nga gasat, tipinati tayo, utsohan. No, nagkasar kay ti utso, wow, apa yan nagasgasat, 18, 28, uray Domingo, iso kumaapo, apa yan nagasgasat nga ron, ay apo, after 2 months, agap-apa damot na, inya ti gasat nga ron ita. Dapay mangibagang nagpicture kayo nga talo, matay jay, numuta ka na yun nga, nagmakipicture kanya, kag-picture tayo, apo, talo, apo namin, ano nga natay ni Rupon, birukan ni Apo Diyos, no, ay na, may kaalo ka man na, nagtinga ka, may kaalo ka, nagado may makipicture kanya, siya nga ka na yun, tinagtinga. So nga da kayo nga taga-Salcedo, dandanidak pinatay, akin na may nagpicture ta, Father. Tumaminsan, yak to kaya't tagtingan. Daytoy, apay nga daytoy ti ibagbagana diya henerasyon na, tama ibagana ti perfection ti timmao a Mesias ni Apo Jesus naggapo iti royal family. Kanyada iti kultura da iti tao. Kanyada perfection. Kaya masapul nga completeness and perfection o may nakinumpleto ti kinatao nga nakapsot. Ngam no kitaan tayo da iti ebanghelyo adda na iraman nga sumagmamano nga babae. Farah, Sarah, Ruth. Nung kita ti history dagiti nga babae, handaan na dalos. Kaadwan na kadakwada, inagaw na. Kasla taga-Salcedo, may inagaw na di asawa, nagsinukat da, exchange gift. Daka na yun nga Christmas ka, di may sana kikabalay ti sa bali. Apayamot nga tinangaramid, dati pa nangaramid ko man ni San Mateo, kay inraman na dagiti babae. No perfection ti 14, apay nga nagiraman ti babae, nga haamba nga nadalos. Dahil mati panunutin tayo. Ano perfection, wano completeness ti 14, yung talo nga 14 kanyada, apay nga da na iraman nga babae nga han nga nadalos. Nukit kitaan tayo, dahil nga rod, iyo umay ti Mesias ni Apo Jesus, nga umay ng kompleto ti kinatao tayo, the weak Adam and Eve, tinakapsot, nga narugit nga Adan ken Eva, gapo ti basol, idi imay ni Apo Jesusen,
dinalusan na di babae, babaan kini Apo Santa Maria. Dahil dinakapsot nga nga Eva, nga babae, imay na inyag ti berhen nga nadalos. Ni Adan nga nakapsot, nga nagtawidan tayo ti basol kunana, ti imperfection, ti human being, imay mo't ni Apo Jesus, the new Adam and new Eve, nga isuda, tinangibaga, dinalusan da, kinumpleto da ti panaka, ti kinatao tayo, ti panakaparso, ti lubong babaan, dagito duwa nga nadalos da Maria ken ni Jesus. Dahil ti i-represent na nga nalawag da ito'y ibanghelyo tayo. Iso nga uray ti history ti panakaiyanak ni Apo Jesus, no itrace tayo, one royal blood kunana, na ibilang kadagiti ar-ari, ngam adda na rugit nga babae. Ngam ti pintas na, imay ti berhen, balasitang nga nadalos, insagana na pa'y idimay sikog, so data, awagan tayo ti Immaculada Concepcion, tapno, day baro nga Adan, baro nga Eva, nagari, iso dan ti mangabak, iso nga ti lubungan, no addaman na rugit, no addaman basol ti lubong, no addaman pagkapsutan ti lubong, addalat ta mga abak nga perfeksyon, addalat ta mga abak nga panagbalaygi, addalat ta panangabak nga mangkumpleto. Isu dayta babaan kini Apo Santa Maria na isikog ti Mesias, imay kanya tayo. Isu nga kuna tayo, our history narugit wen. Ti istorya ti itatao tayo narugit wen. Uri kada tayo mga di pamilya tayo. Diyak amo na perfecti pamilya na kada kayo nga nadalos. Taga Masilag siguro tayo, so da sponsor. Awan. Uri ti history ti panakaparswa tayo. Dagiti ninuno tayo nga da tayo nga personal da iti apelido tayo kada kwa tayo. Adalat na pakistoryaan na. Nung sumrek ni Apo Santa Maria kin ni Apo Jesus, no agari da ito yan, mabalin nga complete, agbalin nga nadalos. Kanya ti ibagbaga na kanya tayo kakabsat. Iti historya ti na kapsot alubong, ti na managbasol alubong, mabalin, babaan kin ni Apo Jesus, ti gapo kin ni Apo Jesus, babaan kin ni Apo Santa Maria, ti panahisikog na madalusan ti lubong. Isugarod nga, we aim for perfection. Haantay nga ma-perfect nga talaga nga mabalin tayo, nga tarigagayan ti agbiag nga nadalos. Mabalin tayong yan, ti agbiag nga nalintag. Tada ito yung panakaiparsuan to pa ni Apo Jesus ka, kuna tayo ka, addaman pagkapsutan na, imparang na mulaang ni San Mateo ka nagmayat, imparang na mulaang ti pagkapsutan ti lubong, ngam imparang na ti bilag ti lubong. Kitataramrambakan tayo, tatagsak sakripisyo tayo, tinawon nga rambakan tayo, anyaman ti rambakan tayo, wow, rambakak ti panakapasanto ti lubong babaan kini Apo Jesus. Nagmayat ada kita dekorasyon tayo kung natay mandikalmanen. Nagmayat ada kita preparations tayo. Ngamkas ano ti pudpud no nga rag-o. Di panang tarigagay nga sumurot kini Apo Jesus. Nga uray pa no nakapsot tayo, addalat ta pan nakapasanto. Uray agkara itublak tayo. Dahil pati pintas na, uray ko na tayo nga managbasol tayo, addalat na pan nakapasanto. Itinagan ni Apo Jesus, tata, kung na tayo, rambakan tayo manan. Kada kayo nga inauna, mano atawan nga rin ang rambaka Monte Christmas. 80 years nasuro nga 80 nga taon nga rin ang rambakam ti Christmas, narinam, Christmas gift, Christmas tree, Christmas light, ayan na di pusom, tarigagayan na kaditi agbiag nga nadalos. Tiragom kadi kaaddakin ni Apo Jesus. In all our activities, amin nga aramidon tayo. Magragrag o ka kadiga po kin ni Apo Jesus. Nagmayat nga radical man, dapat naggatgatang tirigregalo para kadagitay, at dati mulong. Nga datumultulong nga mangitad ti iyala tayo tirigregalo kadagitay teko na tayo na kadagitay nataengan dagitay hay marigatan dagitay medyo adda edadnan uri adda edad mo metten no addamet box mo nga binulang mga ipauit ni anak mo kahang ka magtarigagayon aba metten at dagitay mo makasapulan ta mga dakkel ngam adda tumultulong
Tapaya the spirit of Christmas, giving, self-giving, panangitad ti bagi. Ti mo panunot ti kami, anya ti maalak, receiving, dayupay. Niti panunot mo ti Christmas ka receive. Yes, naawat tayon ti perfect gift. Anya ti perfect, anya ti kapipintasan nga regalo nga naawat tayon ni Apo Jesusen, dadtan. No mariinam di karon ano. Iti pa nagbiag mo kadimpay nariinam mo ti kadda ni Apo Jesus ti puso. Diyos ko nya ladaytan ag-retire kan. Nag-retire ka pa yan. Naawat tayon ti perfect gift ni Apo Jesus. Katatan no inted na ti bagina kada tayo do da say iburay mo met. So kadda man nang kunada ka Apo, laam to day ti basit igatang yon to uwen. Tado makasapol. Adamot ko tay ni give love on Christmas kunana met. At daimpakat ko nga, daimpakat tayo nga, kwadrado dyan. Nakita mayat nga, nakita'y hamot, ang dahil dandani ma-expire mo nga, spam ka da sardinas yo, dahil mo napapaot basit, baka handamakan, no hanyo makakon na da sobrana, no kaya mong iburay, ikarga yo amin ita, uray bagas, baka damo awan bagas na, kiitira tayo man amin. Itulong tayo man, no anya day jay, testingam, anya testingam, rukudum man, no kas ano ti, kaunag da di pamatim nga ti Christmas mo kahaan lang nga detay para kanyak paraman kanya da lawagem pay mangtedak baka mo di Christmas exchange gift mo ka mangtedak tapno dakdakkel to mo ay madi mo ladayay investment dayay pakat mo ladayay kapadasen tayo man no detangarod ko na tayo naawat tayo ti kapeperpekan nga saguten dadtan ni Apo Jesusen kitaom tinailumlom nga tao nga kaslaawan namnaman nga lumungaw dinanon na bimmabaisuna uray nagnati history tinakapsot nga tao ngem idi imayen dinalusan na tatanda tayo nga nabunyagan na nangro na tatano Christmasen karkarigatam ti dalusan no kaya mo yung kagkumpisar ti sa bali nga pa dinon nga kayat han nga di ti kadadalusanen. No kuna tayo nga, naranyag bulan, naranranyag di puso mon, Christmasen. Nagmayat nga panangawat mon, ikarkarigatam, apo agkara ito blakak mo't, mabalin pa'y laapalintagan. No sumrek ni Apo Isos, no marinam ni Apo Isos nga dati puso, mabalin pa'y lang lumantag. Kay sugarod nga, siyam abigat. Data siyam abigat nga makimisa ka, siyam abigat nga agsakripisyo ka, siyam nga aldaw nga padasem ti agbiag nga nalintag. Maikasyamon di pa'y nagbaliw uri basit niya laday tamod. Tinawad laki nagbaliwan na basitan. Christmas tumanan ko na tayo. Wan kakabsat kitaan nyo. Inraman na ti kinakapsot. Day tati kinaman nagayat ni Apo Diyos. Kung na tayo di rabi ija kabarwan niya. Nagmayajay pa nang i-discuss ajay surat ni Santo Papa anya di kunana haan na di pa nagkita ni Apo Isos di talgyap di pa nang mingming ni Apo Isos kanya tayo ka awan ti kondisyon na uri dagiti kung kunada nga prostitute dagiti kung kunada nga narugit nga babae dagiti kunada nga agsingsingir ti buis nga switik iti panang matmat, panang mingming ni Apo Isos kadakwada ke, ti panang pereng na kadakwada ke, awan ti bahid na. Dayta ti nagmayat nga galad ti Diyos. Datayo gamino dadduma ke, damdamo pa ilaeng no, gaputa makatao di panagkita tayo, at dabayas na. Sungod nga kuna tayo di rabi ke, nagmayat no kararag ka, agdaydayo kin Apo Diyos, anya ti umuna, no madi panagkit-kitam Apo, itad mo tamatam. Tapno makitak dagiti tattao kasti pa nagkit-kitam. Siraam dati bibig ko tano daddo magangos-os to ibalbalikas kao. Against kin ni kabsat ko. Datay la ko maibalikas ko kupudno. Itid mo tapusom. Nagmayat nga kararag itid mo tapusom Apo tapaya ti panagayat ko kung makadagiti tattao ko kasla iti panagayat mo. Haan nga perfect nga Christmas day jayan. Haang ka di nga no maisuot tayo dayayan ka nagbalikas ni Kristo dayayan. Kalaksidan ti kinakapsot, kalaksidan ti kinamanagbasol, kalaksidan ti kina kurang ti katatao tayo, kinumpleto na.
Day tati Paskwa. Kadijisak sakripisyo tayo. Uray ko na tayo manan. Uray no umay tayo. Uray no kumpletwon tayo. Uray na tayo kasapaan nga umay dito. No di tayo palubusan nga agnaed ni Apo Isos. Agkurang tulat ta. Sala makumpleto dito ang kinatao no palubusam ni Apo Isos nga umay king ka. No daduma ka, agkurang manan. Mapasaray man tumaray ni Apo Isos. Ta sabali man ti agarin. Tarigagayan nga agsubli. Ikarigatan nga pastriken ni Apo Isos. No adda ni Apo Isos kanya tayo, perfecten. No sumrek ni Apo Isos kada tayo, kalaksidan ti kinakapsot tayo, kumpleton. No di pa nagkit-kita tayo ti kakabsat tayo, kakasla di pa nangmingming ni Apo Isos nga, addaan asi, ayat, dungo, pamakawan, anya pila biruken tayo, Christmasen. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Iti baet dagiti adu pa nagbalbaliw ti biag, agdawat tayo iti Apo ti panarabay na kada tayo ket ipaay na dagiti kasapulan tayo iti tunggal panggep ko na tayo Apo para buram dagiti tattaom. Tapno ti Santa Iglesia ti Diyos, kahit pasang bayan na agpadpada dagiti nalinteg, ken managbasol. Parigtain na dagiti anak na, tapno agtultuloy ti padagsurot dati dalan ti panagbalbaliw, kumararag tayo. Tapno sungbatan tayo tayat ti Diyos ang mangisalakan, kat nakita tayo ti rupa na iti pada a tao, agraman ka dagiti saan akapada ti pamati, ken sapulan tayo ti pagimbagan dagiti kakabsat tayo, kumararat tayo. Tapno saan tayo nga ipulubos sa sumrat ti basol kin iskandalo ti uneg ti pamilya. Wenno korupsyon iti simbaan kin tigimong tayo, amang parmek ti kinalenteg kin kinaimbag ti puso dagiti tattao, kumararat tayo. Tapno masursuro tayo ti makikapya, ti laksi, ti panagsusupadi ti ugali, pamati kin panunot. Ket agbalin tayo a sinyal tinamnaman ito'y lubong, amang iturong iti dalan ti kapya, kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo manipod ti parokya na po San Jose, ket ipaay ti Diyos kadakwada tinananay a bendisyon, iti daytoy a Paskwa. Ipaay mo kadakwada tinapintas alangan-langan, panagtitinulong ken panagkaykaysa, ket maandaan dati talna, urnos ken kapya tigimong daakas anak ti Diyos, kumararag tayo. Tapno dagiti kakabsat tayo apimusayen, ket pakawanan ti Diyos dagiti nagbasulandan, ken maragpatdan ti agnanayon aragsak ken kapya sa dilangit, kumararag tayo. Agulimet tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pa yung ikararagan, ti pagyaman special intention dagiti sumaganag, the Jed and Benita Ro, ni Romy ken Pinky Biag, di Mark ken Risa Alarde ken ti pamilyana, ni Jonathan ken Florencia Gabayne ken ti pamilyana, ni Daisy Serkina ken ti pamilyana, dagiti naayayat nga tumultulong, dagiti donors, benefactors, sponsor tayo dito'y parokya. Kumararag tayo, Apo para buram dagiti tattaom. Man nakabalin ken agnanayon a Dios, sapay kumata kanayon kam asiriridam, ken silulo kat ti puso mi amang ururay ti ay ni Apo Jesus.
aywanan ken ilisin na kami iti anyaman na pagbasulan, tapno maikarikam to nga umawat ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na apo pasantuem kad dagitoy daton ti iglesyam ket ipaay mo tamaikari kami amataraunan itinailangitan at tinapay, babaan dagitoy natanok a misteryo ti Eucharistia, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno una ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay ada kami, agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo, ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidayawa. Husa madayday
Pudno unay apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso maiboyat to maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Kinin ka panagungar in nakam insalakan sikaan manubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di tibagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw, iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Madaydayaw tinagan mo dumteng kumati pagarya matungpal kumati nakem mo ditoy dagakas sa dilangit. Item kadakang tial daw ito, di kanen mi ti patinayong aldaw pakawanen, dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawang
amin kadagiti met nakapasol kada kami di nakamet baybaya nga umanugo iti sulisong keti salakan naka iti daken dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kada iti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, yung ti may salay nga sa mapaimbagton ti kararo.
Kumararag tayo. Man nakabalin amin a Diyos, itanta na awat mi tinadyosan a parabor mo, ipaay mo kadi, tapas gadan na kami ti Espiritom, iti kasta agranyag kami akas silaw, amang pasungad ken Kristo iti yaay na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo, daytoy nasantuan a misa dagiti kakabsat nga dati gimong ti masilag. Into no rabii Apo, tinto pakaaramidan ti misa diga ay simbang gabi tayo dito ito barangay Kalangkwasan ay covered court. Napintas no makompleto tayo no lipas tayo daya adal ta sayang nya. Into no bigat ti tagi-sponsor dito iti misa ti Parbangon dagiti kakabsat nga taga Kabarwan dagiti sponsor Apo na pintas no itugot yo dagiti altar service yo tayo so damot laeng ti agserve ditoy misa tayo ditoy sentro tumakder tayo ti Apo adda kuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nimbaga bigat tayo amin Apo.